Mandibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Baphulaphuli ke lapha ke sithi ke iCairo iyayimemeza Kaizer Chiefs ke kule weekend. Amakhosi ayabizwe eCairo baphulaphuli ke. Na ukhumbula into kubana ke ukuya kwabo pha eCairo yawuba ngumkhomba ndlela okanye ke yawuba zimpendulo kubo ezokubana ingaba na bayadlula babheka pha kwi-quarter finals ke ze-CAF Confederation Cup, benyusa amathemba wabalandeli ke beqela leKaizer Chiefs. Futhi ke hayi ngobalandeli beKaizer Chiefs kuphela, uphakamisa ithemba ke kuMzantsi Afrika kuphela, ngoba phaya kwila CAF Confederation Cup iKaizer Chiefs ke ayimelanga Kaizer Chiefs kuphela, ayimelanga abalandeli beKaizer Chiefs kuphela, imele uMzantsi Afrika uphela, iphephezelisa la flag lapha eMzantsi Afrika ukumela elelizwe laseMzantsi Afrika. Ndiqinisekile into yokubana ke ummi nomhlali walapha eMzantsi Afrika uyakuvuyela ukubona iKaizer Chiefs ke iqhubeleka ngola hlobo pha kwiCAF. Ithi ke le nto kabaphulaphuli amakhosi azawubheka eCairo kule veki elungise into yokubana ke ezawudibana neqela leZamalek kwimatch yokugqibela ku-group stages ke ku-group D phaya ke kwi-CAF Confederation Cup. Abafana abadala beKaizer Chiefs ke bahleli pha kunumber 1 ku-group D bena 10 points, kulandele pha iqela lase-Egypt Zamalek ngo-8 points, kulandele pha ke iqela lase-Egypt kwakhona i-Al-Masry ngo-7 points, kubele iqela lapha eZambia ke iZesco United ehleli pha ke ekugqibeleni pha kuposition 4. I-Al-Masry leyase-Egypt ke izabe idlala neZesco United ke imatch yayo yokugqibela. Abafana abadala bona pha badinge draw, badinge uwini pha kwiZesco. IKaizer Chiefs ke yona ke pha neZamalek idinga nje i-draw izibeka amakhosi ke ayadlula, okanye ke xa benokwazi ukudlala baqhubeleke baphumelele ke pha eCairo. Yabona ke sifuna ulungisa into eninzi ke abantu esiyibona into kubana bacinga uba kuyajokhwa apha, bacinga uba iCAF Confederation Cup ngumdlalo wabantwana. La Al-Masry ingangadluli pha kulaa team yapha eZambia iZesco United, ibhola lesithetha ngayo. Ndiyababona abantu abaninzi ke xa beyithetha le nto bacinga bafana uba iKaizer Chiefs yona yona kunyanzelekile into yokubana mayiwine pha. Le team yase-Algeria le team yase-Egypt Al-Masry ingangedluli pha kwiZesco United, ingabanjwa pha ngedraw kuphela kwala mdlalo, okanye iZesco ingaphumelela pha ibhola iround baphulaphuli. Ngoku kusajonga into yokubana yona izawudlula isogqiba ke njengoba ithi 10 points, kunyanzeleka into yokubana iKaizer Chiefs ke ividiyo khwentanyeni be-under pressure, kunyanzeleka into yokubana iKaizer Chiefs mayiphumelele pha e-Egypt. Kuvele suke kwenzeka into yokubana i-Al-Masry ibanjwe pha iZesco United ngo-0-0 okanye ngo-1-1, ivele iKaizer Chiefs noba ke ingabethwa pha ivele igqithe ingene kwi-quarter finals. Laa nto ingenzeka baphulaphula, kunyanzeleka into yokubana sijonge into yokubana iKaizer Chiefs ke xa inobethwa kungathwani. iKaizer Chiefs pamele ilwele idraw, mele ilele uwini. Nela qela le-Al-Masry lisengxakini kandali kuyo, ngoba iZesco United ngalwela ukuzibulala pha, futhi ke ila match iphele ing-0-0 ingagqithi kwalo Al-Masry. Loo mithandazo ke yabo bantu ingafikeleli pha kuNkulunkulu, iphele esithubeni, ngoba ke kunabantu abanqwenele nto okubana iKaizer Chiefs ingabuya pha ngomgqibelo. Kodwa amathuba okubana iKaizer Chiefs ibuye pha ngomgqibelo amfiliba okanye awekho, ngoba iKaizer Chiefs pha iya yona ingekho under pressure pha. iKaizer Chiefs iya nje izipholele, iya nje ne-game plan yayo, and izawufika iphole kwelabala. Futhi noba ke bangafaka ezo defenders yi-8 pha ngomgqibelo, ngeke kho umntu ngabagxeka benze into yokubana babuye nje noba ngu-0-0 pha, bobe bapasile bagqibile. iKaizer Chiefs pha iya nje izipholele engqondweni, ayinanto iyileqa kakhulu pha ngasemva. iZamalek nayo iya pha ngomsindo okubana yona funeka iwinile, ngoba izihlangu ze-Al-Masry apha ngasemva kwayo nto yokubana xa inongaphumeleli pha kwiKaizer Chiefs kuphumelele Al-Masry, kwayona iZamalek ingasengxakini enkulu. Itim pha noke buphola ikwayiKaizer Chiefs, ezi zimbini zase-Egypt zisengxakini zoyi-2 zona, ngoba enye yazo mele ayidluli, enye yazo ayingeni kwi-quarter finals. Injalo nje baphulaphuli ke, injalo ayijiki. Amakhosi ayadlala apha kule weekend ngomgqibelo, abheka pha eCairo kwezikaFaro ayogqibezela umdlalo wesithathu wabo apha ke ku-group D
neqela ke lase-Egypt iZamalek. Ndifuna ke baphulaphuli ke ningene nanitsho into yokubana ke nina niva njani ngale meko, kodwa ke nize ningakhohlwa usubscribe kule channel kuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.